2 années de campagne, 2 années de stades plus ou moins remplis. Depuis novembre 2022 et l'annonce officielle de sa candidature, Donald Trump a eu le temps de faire beaucoup de promesses aux Américains. Nous allons mettre fin à l'immigration illégale une bonne fois pour toutes. Nous ne serons pas envahis, nous ne serons pas occupés, nous ne serons pas conquis. Nous serons de nouveau une nation libre et fière, tout le monde prospérera et chaque famille s'épanouira. Mais dans son programme de 16 pages, il explique rarement comment il compte procéder. En tout cas, son sujet numéro 1, il le martèle, c'est l'immigration. Car pour Donald Trump, la baisse de l'immigration est la clé pour pallier le bilan économique critiqué de Joe Biden. Il promet de mettre fin à l'inflation et de rendre l'Amérique de nouveau abordable. Augmentation des droits de douane sur les importations, baisse de l'impôt des sociétés et des taxes des pourboires. Il compte également forcer la relocalisation de la production des entreprises américaines parties à l'étranger afin de booster l'emploi. Pas de retour en arrière en revanche sur la sécurité sociale qu'il a beaucoup critiquée. Mais une baisse des frais de santé pourrait selon lui avoir lieu grâce à la promotion de la concurrence sur le marché pharmaceutique. Bref, en l'espace de 3 pages, Donald Trump redresse totalement l'économie américaine. Les prix vont baisser, l'argent va couler à flot, bébé. Nous allons sauver notre économie de l'anéantissement total et restaurer notre pays à la pleine prospérité, une croissance explosive. Explosif, le programme de Donald Trump risque surtout de l'être pour le climat, très peu évoqué lors de la campagne. Le candidat républicain a promis de forer à tout va, afin de relancer la production de pétrole, de gaz et de charbon sur le sol américain. Il prévoit également de sortir à nouveau de l'accord de Paris, comme il l'a déjà fait en 2016. Selon une analyse du média spécialisé Carbon Brief, la victoire de Donald Trump entraînerait en fait l'émission supplémentaire d'ici à 2030 de 4 milliards de tonnes de CO2, soit les émissions annuelles de l'Europe et du Japon.